והרגיתים פעם, מה עושה? דרגן מיינטמן יד ריינר קנדוס גיפינן בזיך ואונס קוקטוסויס זהר קומיש אגן חזל ומדוס הזזו יויס גדריך אז קוקטוס זהר קומיש אגן זוגן בטן דמייבשטן זוגן מצלחן דבנבן אבל מזה אז יד ריינר קנדוס זן בזיך הדנישט גרוב ובדק יסיד הזיך הרדו ימוני בשלי מספיידנן דסוגן לא מרדן די דוגמא וסמאיר גבן ומפרנס שתי תוירחה שם וכך ובכל השותף אז בהם סידוס דיברוך אופנה מייבש נאור דה הריד אוף מחן כלי בדרך הטבע אגן סביר בעריכס וצמח צדק המייזי דיר שפע זמנים שחברי נשיא הגש דף נאמר כאילו בדרך הטבע ובהריד אוף גלייב אז איך ונרות זה נכלי בדרך הטבע Ja, Drehner, sein Geschäft, sein Farnos, sein Eisig. Dafür geleben, bei Munderschleben, hat das nur ein Zinnig, das nicht kein Sch, nicht kein Mokker. Als der Schäfer, aber kommt er von dem Eberschen, also wie man in der Schumai. Es ist das, was er geht auf der Geschäft, das nur weil der Rebischter gesagt bekommt schon das aber bei ihm ist das ist so wie man in der Schumai למיין auf die Mine Toma mit Zadda gewisse Siebe zu hoppacken der Zinja aber da ist die Scheile zirrt manchmal sein Namen und die Tochen oder nicht איבר וייס, זה נור הצינר? אתה נתזיין צו ברוכן בכלל? ובאס נגיע דר צינר צריכו לברוכן. דר מקור עידו, דר איבשטר עידו. נו, זה אין עצווי תר צינר. ודף נדאגן. שעס עבר טרחת. אדר מוקר הפרנוס איס פלייני בן פלייני וסתם גיגי בשפטיק. Oh, du mag ich auch von dir gehen, von dem Geschäft. Mein Gott, wie es ist. Und das ist die Nikude. Ja, da rede ich an meine. Schaß, aber es kommt in Poyer. Sie dir nur eine Kunta Rob. In sein Sechel. In sein hergisch ativ. Das der Void. Ja, der Ried ist am Main. Und nachdem die Kach kam gefühlt, dem Rachamanu Karje, als er sagt, wo kam es sehen, als ein Mensch tut das auch, auf Parnasse. Und das nicht Masse mit dem Schluchanorik, 100%. Und er bett um ewig Schnatzloch. Und das Punkt wieder gar nicht. אם דוס איסט עשי זה נתמאש פלט דוס עשרות אמון. דוס דאב חיידר זיין, אין אלה כרחס הנפש זיין. ודה היפט פון כרחס הנפש פון המנש דאס חול דוס אידר מויח זיין. דר פרשטנט זיין. ודה פרשטנט קומטוס אין דם הרגש הלב. אמון איז הכף הוא פרשטן. לא עושה זך ועושה יידות בטבע, בירושו, מאביסיין, עוד תרדמין איפון אמון.
אז הבן אבו מצוחיינקי, דרלת רבי ברקטוס איתני, אז ובלדס דיאובסן גוון אומר קובץ אלקוס, אומר זה זוכי גוון, ממשך זין, נשומס, פרזירי קינדר, אדוילום. ומיד הריד אפילו דה קלסטר במדרגה, דה קלסטר נשום, ודלת רבי, רטוס אויס, נפש דה נפש, ומלכוס ונסי, דה קלסטר נשום, מדרגה תחתוינו פונקדושו ססי, ותכת פונחוכם דאציל, סודות דו אירנסוף, ויד ניד נזדו דרכי לכו אירנסוף, ודוס דרכי לכו לכאן מלמה. קלנסט נשום פון דם נאנצר די מון פון דם נאנצר די מסירס נפש אף כדי כך זאת דרל תראה הקל שבקל כן זה חמסר נפש סן כדי שש שעס הסוורת נסגל דר ניצוץ דוס פינטה ליד זה אז דוס איז בשלימוס בידנים. דוס עוד איך תשייך סדומיני פנים קיפר, ואוס מקומן יצ פנים קיפר. יצומה של יוי מחפר, אז דו אגן צר בירו סידיס, ואוס מיינת יצומה של יוי מחפר. אבל לא אם תפש, אז יצומה של יוי מחפר, הדרייבשטר איזה וטרם, סקופט עם קיפר, הדרייבשטר מחליץ, ארת מבטר זן עבדה ורס. דוס את הקדושה? דוס מיינת יצומה של יוי מחפר? כפור היסף כנביטו. סברת אוגיבישט, כפור תאיף דרלת הרבה דוס לא של כינוח, זה אותו גביש דרליך לוח פנום חט. ויבר תסוגי פשט. צומה של יוין. ויעזו יצומה של יוין כנוב וישן דרליך לוח פנום חט. אז זה צחצו יקלט על דין שום. אז נכסיס מבואה הדר הדר גדאי אז די נקודס הידוס איז בשלימוס די אלף גומים ווס ממחת אין די נשומה ידוס אין נרן אפילו אין חיה אבל נשת אין יחיד לא שנה גמורה בבוי איסלו בבוי די בבוי לסלו לום הזה נתוק אין יחיד עד כדי כך ואת גיברחת נחסידס אז מלוך המומך נשכי יחיד יחיד היא נרדה נשם בעצם הנשם אבל שרד נמפשת ורטר איזה זוי דינמון פון דנשם נרן איזה נפש דוס איז דור פועל ממש פון היד דור קבל הסול פון היד רוח איז מזיין מידיס אביר נשום מזיין מויכים זיין הסוגיס חי איז רוצן של מיילו מטעם ודאס אין די אל דרגס כן זיין אבגם ואל סידו אין דם ליום זה לאום הזה עושה לקי פונקציה סידו מחשב דיבור מייסי פונקדושה איז דו פון לאום הזה מידס איכת, דו מידס פון קדושה, דו מידס פון לומז. מויכן איכת, חכום ממנו להורה. דו נחי דו רוצן שלמי למתם ודאס, המול העיד, ליק צח הרעין, אין העניין, היפה חוצן, אל יין. איך פון סיכת? אז זה פרקויפת. אין התאי ולמי למתם ודאס, אבל שפבסת עשי, תיג נשבר היום, ונפדס, וכן זה חשתל. דוס איז למייל מטעם דאס איז דו אין יל איז דר בגם איז ווטר איינגליקט ויפול כך איז דר איינגליקט אין דם אין כך דם דו אותו פגים גיוון אבל יחיד ליחדוך דוס בלייב בשלימס
הוא עברס מזונו, מזונו וזר, וגם סתר, חס ושום. אבל יחיד בלייב בשלמס. נקוד הסיידוס. דוסים את גרירת גבו. תקלו מזן, תקבינת. ואין דוסי זוהר דיסיבה, ועשי נרותי ורגוון אבדיגן סתר, כן תשוב איתו. אפילו אין נרו ועשי שתי תפה, מניחסו הנפש היית. ודארת רבי דוס מבאר מגרס התשוב, אז דוס עזיב והשטריק. אז אין נפש עדו, דוס עושי שדו תרייג מיצוס, איז דוס דורפה, ועשי עידו, תרמח עבורם ושעשה גידים. און אין נפש זוהר דו תרייג כוחס הנפש ניין נינו פונדי רמח יבואו שעשה גיד מזמלובש הכוח פונדם נפש פונדי נשום איז שטט אז מי זה אבל די סקשוס פונדי כוחס הנשום מתלקוס איז דוחת את היג מצווס דאס איז דער חבל, קומט צו זיי דאס דער חבל פון די נשום, די דער חבל פון די מיצ. שאס אז מען שט פאפעלט א מיצ, זיי גיטן אנ עבר אט א גריסן. אני מודאק פון דעם חבל. אבער דער חבל נאָך מחובר. שאס אבער אט אויב געווען אז אנ עבר וואס קומט קאס אט אויס גריסן אין גאנצן חבל. א גשניט. נו הדר קשר פונם את הלכוס נפסי גבוה מי ואתה מסער בתשוב הסדר תרציז הסידו דר עצם הנשום אז דר קשר זה הכף נתר בתמיצוס אז דר מיטיז מדייק אז דר לא שם דרת גברחת אין זויה, תלס קישר עם נזכה שרוי דו בידו, ישרור ברייסי ורייסי וקודשו בריך. פרקט נשאי ו... אז... דרי זכנה, מביל מקשר זה, נדו מרם תוצווי קשור. ישרור ברייסי זה אין קשר, ורייסי וקודשו בריך נוח הקשר. פרוסטר לא שם תלס קישר, דרי קשור. ידו בירנדרוף, אז זה דן נוח הקשר, פונדמי בשתימיתי דירקט. אבל בדר קשר זה בהלטנה. מגל זה, אני שדם קשר, אז דווקא דודם קשר בסברת דוח דמצוא ספונטר. ובלדו בסדך פלור דוד אותו דר קשר. איזהר דהייד וסתבר גוון אבדיגן סתרה, ואת נסער בתשוב. תעשי סדוסוס דנקודס הידוס, אני סגנס, בשלימוס, דוס איז די סיבה ווס ידע ריד איז ורק ואותה איסר איז שוב. ודוס מיין תיצומי של יום אחד פרדי נקוד ורק נסגל לי עם כיפר. אז נשאביתו. שאז די נקוד ורק נסגל לי, איז נסגל לי גבון, אז דרכי השפונאיד מתנה בשליז בשלימס. Das ist der Bier, was in Kieper damit mit fünf Tfilis. Also jeder Tag ist da drei Tfilis, was an Kegel Naran, und Schabes und Jont und Rischheit ist da Tfilis Musif, das ist ein Kegel Chai. So, aber da drachas Boshono, was hat ein fünf Tfilis, das ist Nihil. Das ist kein Yechide. In Kippur ist der Zman, wo es wird mit Gale der Yechide von Haid. Und setten das Dos, nehmt der Rob, die alle Alomis und Esther, wo es da in der andere Cholokim von dem Nefesh, bis es wird mit Gale oder der Ätzem an Nefesh von Haid. Wird gebracht durch Sie, es wird mit Ile, אז מפשליסט על השיעור, אם כן, הודות נשתזוך נורידים את נבוש, ניסור מלכה ולכי די.
נגרת פריר, אפילו מלוך הוא מבנית כיחיד. תעשי זזכר שהוא עושה עצם בעצם. בעצם, דרך חלק אינסוף, איז נורדו בעיד. ונעדוס ורט נסגר לי, וביש שכו פלץ. das echt wer gebracht als mfrir domon als als das so sim keeper is bakese is loyem khagen um suk is wert es nisgal sag dit der kolorezrach be isod yesh v basuk is tayt der altere be was is ezrach das geht auf der zum an sham von nayit das ist das wird nicht gale dort die Munde wie der Mann früher die Ziele die mit dem Nüsse von die Suche es wird nicht gale der jetzt man schaum von Aid das ist die Munde von Aid dann noch sagt man das darf man reinbringen in die alle Kirche sein Nefisch der Fall sagt man was ist der Schuhe Sohn was ist sieben Tag Das soll durch mit alle sieben Mädels von Aid. Dem ganzen Chelk von Zman. Das ist doch das Wort, dass die Immune davon abkommen in das. Was ist das Wort das? Der Odom ist ein Sichli. Seine Midis ist toll in sein Sichl. Man sagt es klar, als die Midis ist lufiarech durch sein Sichl. Man sagt, als ein klein Kind dort lieb, dworm ktan im Chusserich. Verwirrt, weil sein Sichl ist ein kleiner Sichl. Versteht ihr nicht, dass sie doch hätte über die Sache. התולי בצוקר, התולי בשפיל, וקדם על זה. אבל טלטר, פשוטי תרסידו חשב הרזק, התולי בו שיחה שלו, התולי בגל. ואת נוחלת, התולי בקובד. פשוטי תשיחה שלו. אז הרבה טלטר, פשוטי תזה, לקוס, איזה גוט איזך, זה נשת זה גלי. Glebt, das ist wie nicht schon, das ist da wie gerät, sie blieb wohl. Aber es darf auch kommen in dem Nefesh Ativis sein. Ist die, das Cholle Pschofen sein das. Was er versteht mit dem Stechel, was er läuft verrät. Das ist wirken auf seine Midis. Das ist der Weide von einem Mensch. Das hat sich rote Munde. Sagt man, nein. Wer deit? Weißt du, weißt du, wo weg? Und das drückt sich aus auf Kulzat und Schal von dem Leben von einem Mensch. Die Dugme, was man gerät früher. Schaß, als ein Mensch weiß, dass die Parnassen im Moment war Zinne. Es ist wie Schaß, als er halt im Mitten Geschäft. Und es kommt das Mal, was man darf, darf in München. Und es ist doch Klienten. Nun, ich dachte, es ist Zeit. Nun, es verbeginnt viele Beziehungen, was könnte sein? Schaß, ob er so rot im Mund, was ist, verbeginnt viele Beziehungen, das ist eine Sache, was ist nicht Scheiches. Aber noch so geht der Rebischter. Ein der Klient, der Wegen. Der Wegen, was? Der Rebischter geht mal zwei. Das bleibt, die Immun ist stark. Der Wort ist, ist einmal, die Immun ist stark, ist ein Missgaber.
שהסובר הזה פשטייט, את גנץ זך, יזדרי ושטר מחי, דרי ושטר מהווה, דרי ושטר דקלי בדרך הטבע, יזווית את דרי ושטר מחי, ירמח דקלי, והוא יוכל כלך. יום דר ניסוי נסך שווחר, פשטייטוס, וסנמתם דוח, אבל הייתי נזך מסגר וזה מתקבל לסול, שטוב שרד. דרך קבל הסול, יש גם שטנק בהידי. אבל דסויך נשמע ספיק. מונטפון הידים, אז הלכוס על דוכנם, זה אין גם צמיציס. זה אין מציס, זה אין נסך, זה אין מידס. זוג לחי, סוג מצווה סיום בשמחו. ואת המול, שתית נכנס יאי, יוצא סוי. זה בגימטרי. ועושי דרסות. ואל תראה, את מגל גבילים סוד. אז יד רידו תנא ומסותרס דופר את הססוד סי מסותרס דף סמיגל לזה ידבר את נכנס יעיל אין פנימיס העניין עם נס יעיל של תר המילה אין פנימיס התר ארץ הסויד ואת מסגל ופנימיס הנשום אבל סדר דודו יין כפשוטי. וספדם זוקטמן, אז שתית מזוגם וישמחו בכל ישראל מכת ששמחו, עד השמחה, זה מן הלכוס. תנור זוקטן, ישמחה לבי יין. ואז דוד ביור עובד, ישמחה זה נלכוס. כדי רבה דרנש הבא מזולנית מאסטר זיין. אנחנו נגיע עם יין, אז זה זין צופריד לפי יין. יין זה בטבע מסמר גם גוף. יש תאי צדביר עם דרוף. פבס נכנס יין לא צוסייד, אבל יין הליני זה סוד. סגיוון גונוס עם דיאנובי. מוטוסיס גפש, סאביס די פנימיס. פנימיס אותה הטבע, מגל זין פנימיס. ינופס מגל עם פנימיס הנפש. נו. הוא עוזב לכם. סוק יסי שנכון סוסים חסטר וגרד פריה. אז השמחה למעלה מהגבולת. Ya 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 ay tara ya ra ya ha ma ma
Yeah.
Chaim. Dat er wel woest al woord van de Malchum Rebbe Maimer Chazal Kar Le Yochid Kan Le Tzibu Noor brengt Ze gaat pas op Bechol Koreen Reilu En de Mol steht Dier Shavai Bimotzi Kroo Biesi Kori Das ist nicht Bechol Koreinu, das ist nur bei Yesi Kori, bei Motzi. Aber dann, wenn für die Gemorre, kann die Joche, kann die Zibur. Aber Zibur ist Bechol Koreinu Eilu. Aber die Joche ist bei Motzi und bei Yesi Kori. Die Joche Deimas, aber die Gemorre bassor Yom, שבין Rish Hashon ועם הכיפור. Is dat het woord van de Malchum Rebbe, dat hij stuurt, is kan de Joche, kan de Zibu. Als Zibu meent, die aanweide van Esser Kirches aan Nefesh. Komt het zijn niet in begash, maar ze is het Zibu. Dus bij het niet is dat Esser Kirches aan Nefesh. Zijn drie kirches van Sechel, zijn Shev Amidis. Want dat ze dat Zibu zijn. Dem da ganze Sipu Rabbi Yosef Yitzchok der Sohn von Tzemach Tzedek der man Trassen gehabt die Tochter von Tscherkasso Tscherkasso Rebbe in Tschernobyl nu is der Tscherkasso gefragt in der Neidu wie viel das sagt wenn er geht zu Davnen על דוד שדו גיבן דו סיידר עם דו בריחס ופייק פיפיר תזה אתה יזוק תזה חמשתר עם דו יום בציבו נו, את השואה גיבן זה יצאו פרידן ועל פל גיבן דו סיידר עם דו יום בציבו דו בריחס נו, הסיכום דרש תוך שבס של שבע ברוכס הציבו את בנדיק בן דבנה דף מחן קידש נרסצן הסודיו של שבע ברוכס נו, נרחוסן ביסי פיצחוק ירגבן דרזוך את צמח צדף את מרגיהלת נמיד בן דבנה der Elend der Weile gemacht, Kiddisch, die Waschkuh. Adduch Hasho, Adduch Zwei, guckt doch nicht. Sie schickt sie an, was tut sie. Sie hat er auch noch im Leben riskiert. Adduch, noch Hasho Zwei, diese Röntgen mit dem Damm. Kommen, קידש, סודק עד השוואה מפרק וסחיזוק ומשתת אדם מציבו וסחיזוק תהיה ציבו היסט אז הדף צוזה מכולה במדיעה לעשר כיחס הנפש ועשנם אותו מסך צייט שתיים, נמצא הצד השני, רצריך נסיס, שתית, נגיד, דרכך עוד בקצה השומיים, שום מקבץ לך, שם הלוקח. פקטים שיילה, קיבוץ, פשטו הרבי.
steht in der Chachol, was in Jochi, was passt die Kabetzu. Kibbutz ist zusammen, Kleid und Ratten. Aber in Jochi passt die Kibbutz. Es wird vor, ich sehe das, als jetzt, da in ihm von Pizu an Nefesh. Aber Nefesh, da alle Kirches an Nefesh, sind an Fuzer und Feil, bei Noam. Und du, sie doch halt sagt das. Aber als sie da, in Klippe, da drin von Pizu, ich schaße es an. Als er hier, tracht, mach schon die Buremeister, Schleila, Weih, werd an Nefesh, mispazen, und die alle in Jochen. Da spät zusammenbleiben, die alle in den Zetsis von dem Nefisch, die alle Kirche sein, was in das Puzzle geworden. Und das ist in der Zeit von der Jumase, aber sie da, der Ingen von Zibur in Kirche sein Nefisch, das ist schon am Adrege. So, das beteiligt der alte Rebbe, kam mit Zibur, kam mit Jochit. Sibu, in der Pshat, und der Avede, kol Lashono, ist mit Sibu. Jochid, der Avede, in Yechid. Die Mora sagt, was so Yom, שבין ראשון ועם כיפר, in der Dämmt, der Avede, mit Zad Yechid, שבנה. Der Avede, von Shuv, in Shuv, in Nemzich, mit Zad Yechid. You have here, mit Zad Metzman, שם. Seit dem letzten Mal ich schaue mir von der Jeden ist dort der Linie von Zdenis Nassel und Zahles. Das ist bei ihm ist der Ruf zu von den Kippen. Es ist dort schon ein ganzes Jahr. Aber schon von einem ganzen Jahr ist Zdenis Nassel und Zahles. In Yom Kippur is the Tshuva von Haiden in Ha'echer Madrege. The Tshuva is mitzad Yechidi Shebenefesh, kan li Yochid. Mitzad at the Dori Nifun Yechide is Verus Deinis Kizochis. Is Svei Zachen in Kippur. Si do Zachen, was mit Afam in Yom Kippur, es wird nicht mit Skater. Taki Tshuva helft auf Alts. Und durch Harihiru, Tshuva, Isaid, wird von der Roshi Gomu, bewahrt Sachs, wird er besagtlich zu sein, der Zadiko. Aber das meint nicht, dass er hat Kapore. Er ist nicht ein Skapo geworden, der Rover, aber wir können nur haben, ist er ein Zadiko. Das ist Pshat, Pshat Aposhu. Wir gerät früher, sie da wäre es, was ein Mensch sindig, den Machschow und die Brumais ist, da ist er nun rein in die Midis, Echet, und sind Sechel. Sie da aber er liegt da rein im Rotzen, schon im Meilen mit der Buddha. Da darf noch mehr Kippen. Sondern es gab während der Yechide von Ayi. Dann wird im Chazal sagen, אמרת לו, שחירו אני כל השונו ונובו ביהי עם הכיפור. אז די נסבר מזוכיס. דרך אגב, זה כדאי צו ממש בזיין דוס. לא סמאית, אז די נסבר מזוכיס. וחירה, לתרה, בית סכנית. ויש התרה לתיר מוחלפת, תרה זוכת הדוס העבר, ועברת עושה זכות. תר זאת לסייך על חילו, לסייך על דם, כי עובר אכילס חילו והמצווה. אכילס חילו, אכילס דם, כי עובר המצווה. וכן זי. הזדרל תראה ובואים תעקה. אז פרבוס ורנס דנס כזוך יש ואלי. דר צימוין, ואלי, הרגיבן, בית. עוד רשתר כרצימוין סדר מיובושת. מקום תחוי סדה, דבר אותם גיברח. זה רשתר כרעב וצלקוסי. Aber verheftet nicht.
Wie aber doch so bepoiert, wird das so nass raus, als die Tere, kann sich nicht in den Stall werden, die Tere nichts raus. Ich glaube, wir vom Reben, dass er teitsch, denn es nass raus gesagt ist, ist nicht bescheid, die Meister so wird das raus, nein. Nur das geht auf nichts zu sagen, du schon, was ist da in die Meister. Я то за хото хахай се руки, а не шо то с нищо екзистил. Филус Дейнс, Саид тут, мецад за неги на бхире, а вверда с мехае, дрейнш, а не шо то с нищо вен бенцит. И дах дойн друф ахраницу се руки. Но да ницу се сгифаун гол нидрик, но бередо, שהסובר אז המן תות שוב נזמויכה דם קליפה ולחמאסטר אף ניצוץ ואת נסגר לתודר ניצוץ עוד דוס ואת הסחוס ודוס איזמאסי מתנוברת ונמאגי אז דנשום פננבר יש שוב ידו זך עוד רבי שתר עוד גימחת ודובר תותך תאכלס הכבון דוס דנשום זה Und was der Rebster gegeben hat, dass in der Smoky am Zulkenen Bechlau sind die. Und das ist der Tachlis. Der Tachlis ist, als der Jizel zukommen zu dem Meile von Tshuwe. Und steht da die Nizetz, es ist ein Gefallen, was sehr niedrig, in Zdenes, sehr scherisch, sehr hech. Leiten klar, als Kollege, wer bejeser, Nefel und Mato bejeser. Das ist all derich, wie es rätzig der Bio, von wie er sehe, der Meichel ist Michai ein Mensch. Ein Mensch ist doch ein Medaber, der Meichel ist ein Zimmech, oder ein Chai, oder ein Dämon, ist wie es Scheich ist, als ein Mensch, welcher ist Heche, soll ein Kabel sein, sein Chai ist, und nicht nur physischen Chai ist bekommt er. Wie steht es, die Gemorre bringt, als er nachher gesagt, als er hat Gats, Lulus hat das, er hat gegessen, bis er die Tür, Wie kann ein Chai meistens sein Dach in einem Dabe? Ist auf dem Dodo, was steht in Kutere, als Leal Alechem Levadi ich Jehodo, nur auf die Mezu Piawaii ich Jehodo. Der Dwaravaii, was sie da in dem Gashmi, das gibt dem Chai. Al der ist sehr, Der Schuss, was ein Mensch hat, durch die Tshuwe, was tut, das nicht der Sog, das ist der Nitzutz, was sie da. Der Kechelechi, was sie da in der. Der Sog wird der Kuismitzis. Tag der Fall. Und dann wird es gar der Nitzutz. Und das nach Kemine, in der Mitzwe, in der Dorgashma allein ist er. Man schenkt ihn in der Nawer, hast du schon, Ist der Wehr, der Wehr ist gemerkt. No, der... Aber der Loschen, den ist nass, der gesagt ist, weil die ganze Mitzies von dem Sohn nicht doch nur durch Dwarabai, wenn nicht durch Dwarabai, doch nicht durch sein Mitzies. Aber was war der Schuss der Mitzies? Wir hoffen, ist wie bald, dass ihr Kieper wird mit Gale der Jechide von Aiden. Das ist der Weide, kann man joch. Das ist ein Ruhm ist, in der Weide des Akteurs, was sie gewesen, im Kippen. Im Akteurs sie gewesen, Judal auf seinem Mann. Was sie gewesen, Elf? Was ist der Mispor Judal? שתית דוס תק נפקימים עם קדושה בסלום הזה עם קדושה ידו צן עשר ספירס, עשר כחס הנפש עם קליפ ידו אלף וקומתי קליפה אלפת אז עם קדושה ידו מהמפיצה זה לום הזה הסליקי מפרוס עם קליפ ידו אלף הזדרביר לדרוף אז אם קליפה רכנצח דרכה יש אליקי, אז
als eine besondere Sache. Weil es ist Makif auf sie. Von dem haben sie den Chais. In die Dusche wird es eine Sache, der Chais mit die Sache. Ist mein Togitze. Weil der Chais ist geworden eine Sache. Mit die Esser Kerz. Rechts ist es nicht so besonders. Im Klippi ist es eine besondere Sache. Es ist elf. Wir sind Teresse gewesen, elf Sammon. Und genommen die eine von den Sammon, die Teresse gewesen, Meur. Also eine gewisse Idee ist, dass sie gewesen Blut von der Heid Meur. Dann haben wir ganz sicher einen Kommentar in Post. Das ist auch so, noch bei Mutter bei Neu. Und dann andere sagen, dass sie Mutter bei Chile, weil sie geworden haben mit sie, ist bei dem Chadosh. Aber ich hoffe, das weiß, dass ich habe Schächel in Hehl. Die ganze Sache. Wir gehen Gott, die sind rein mit dem Teres und Kedisch und Kedosh. Teres, das ist ein Loschen Kescher. Ein Loschen Targum. Teres und Kescher.